Տեսանք, նկատեցինք, թէ ինչպէս իրաւապահ մարմինները ձերբակալեցին ու ապա կալանք սահմանեցին, 2 ամսուայ կալանք Բագրատ եպիսկոպոս Գալստանեանին։ Եւ այս զարգացումները տեղի ունեցան երկար փուլէ մը ետք, եւ յստակ էր, որ իշխանութիւններուն համար Բագրատ եպիսկոպոսը թիրախ է, թէ ինչ հունով պիտի զարգանան դէպքերը եւ դատավարական ընթացքը ինչքան պիտի տեւէ, Բագրատ Սրբազան ինչքան պիտի մնայ բանտի ճաղերու ետին եւ այդ բոլորէն ետք ինչ կերպարանքով պիտի ներկայանայ հանրութեան, արդեօք պիտի շարունակէ իր քաղաքական գործունէութիւնը, քաղաքական պայքարը, թէ տեղի պիտի տայ եւ արդեօք պիտի կարողանայ ունենալ ամբողջ ընդդիմութեան նեցուկը, որ այսօր ձեւով մը կը դիտէ զարգացումներուն եւ չարձագանգեր ինչ-ինչ պատճառներով։ Հետաքրքրական է անշուշտ, թէ արդեօք հանրութիւնը իրողապէս ընդդիմութեան կողքին է այս խնդրով, թէ կան որոշակի կասկածներ, որոշակի ակնկալիքներ, որոշակի անորոշութիւններ, եւ այս բոլորին համար եւ այս բոլորին մասին հետեւեցէք մեր լուրերուն։